Тӗп хулара хутса ӑшӑтас тапхӑр туллин пырать. Шупашкарти Ленин урамӗнчи 52-мӗш ҫуртра пурӑнакансем вара управляющи компание юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫеҫ ӑшӑ кирлӗ тесе ҫырупа тухнӑ. Ҫакна вӗсем ҫуртра юсав ӗҫӗсем пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Кӑҫал программӑн 4-мӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта нумай хутлӑ 5 ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе вӗсенче пине яхӑн пурӑнмалли кӗтес. Паян кирлӗ документсене хатӗрлес ӗҫ пырать. Ҫак эрнере вара Соляное тата Париж коммуни урамсенчи хваттер уҫҫисене вӗсен хуҫисене валеҫӗҫ. Анчах та хӑш-пӗр ҫемьесем ҫуралса ӳснӗ кӗтессене пӑрахса кайма килӗшмеҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑха татса пама вара ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсен пахалӑхӗ ҫинчен ӑнлантармалла, хӑтлӑ та таса тавралӑхпа илӗртмелле терӗ тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков. Паян чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри Шупашкарти троллейбус управленийӗ пысӑк парӑма кӗнипе панкрута тухма пултарни. Ӗҫӗ-хӗлӗн тӑкакӗсене саплаштарма пултарайманнипе предприятие рейссене чакарма тата икӗ троллейбус хушшинчи вӑхӑта ӳстерме хушнӑ. Кану кунӗсенче мӑйракаллӑ техника парксене иртерех кӗме пултарать. Ку хулара пурӑнакансене, паллах, пысӑк чӑрмав кӳрӗ. Малалла тӗп хуларан ҫӳп-ҫап илсе тухасси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Кану кунӗсенче ҫынсем хваттерсенче юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗри чӳрече кӗленчисене, тепри кивелнӗ сӗтел-пукана ҫӳп-ҫап савӑчӗсем патне кӑларса хурать. Вӗсене, паллах, ытти каяшсенчен уйрӑм тӗп тумалла. Ҫавӑнпа та час илсе тухманни йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Унпа пӗрех кил-картишӗсенче, урамсенче типӗ ҫулҫӑсенчен тасатас ӗҫре управляющи компанисем ӗлкӗрсе пырайманни курӑнать. Гузовский паркпа Берендей вӑрманне те типнӗ тата хӑрнӑ йывӑҫсенчен тасатас ӗҫ графикрен юлса пырать. Ҫак ыйтусене татса парас тесен субботниксем ирттермелле, халӑха пулӑшма чӗнмелле, терӗҫ тӗп хула администрацийӗнче. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.